foi tu malo maipa ia ine ia le tua ia mese malu I tātou mo tātou patisia I nei wasu tātou te moni mawina le soifua ta whapenao na ola ina e si Tinā, e si tuafine ia o si grandmother for ia le ngata ilea le sa la fatasi I tele to sa leo te wala o tuai whamon lo tō pa ia malo tō mamana whamon mole si o tātou tula ang tātou tātou ia moli na mai o le sa I tonu o le manu tātou ki tātou tātou ai fatasi e tātou
mātou whawhina ia oe, ona Aulaumea lofa na e fōi mai le tua lewa e toi malau mai, ma e toi whapoi atu ki atu oe. Mātou te talo le nei tuaso whapolmole, ia maualo ki inga i me uma mātou te wai. Le uma lama le ie, mai ai le amatanga le nei Sauniga se ioi nona Faiuina tama. Mātou te talo a mātou tau tinonga, o mātou momo moni e whailoa ai lo mātou molofa ma fola tama e whapena o na maua lunga ai lo ki inga tama. Lotu Terevina tama e maise e whanau, vi io e tama o ainga o whapena o na mātou potu ma woma e masani tama whawhitai no wanga nere. Wa e whatau nupa nuia mai mātou i whanau. Pele o Yesu a mātou mārawa tuai ala langa le whanau o le tua. Amen. Praise the Lord. O te teletonu na o maua le whamataranga, o se aso fia e le ona o whapea o fia to ina o alo lo matua. Ai le ai, ona o le whamana tuina o mea le lei ma le tele, ma le ano ai o le mātou o fia o le soifua sa whapea nana soifua ino le la. A pai fui sisi me e se atu i te le i fei sisi mali. Tatu o tatu whatalo, mai whai tau i ero o, e te sau te whatalo sto ina mai whama whanawhana i. Ia, tatu toi o mele i tatu no whama, ia, e o keina, ia, tatu o whatalo, tatu o fia. Come on, let's go around and shake somebody's hand. You might not know who they are. Let's take names. It's wonderful. Celebrate with us. Moms, wonderful life. Let's be with us. Samia o soifua manui o le nei tamata ia o le afato lua ti au a isa tuspa ia fa mole ye sua fatasi mau le tusi a wenga to return with me to the book of Lamentation mai o le tusi a
O le sa tusia le tusi whātau ti ngā ma le whainga tā sa soi fuai. Le o whapena no e se le nu mai me sa tau no lai te tonu la. E le se nu le whato whātu e tama. Ia e o pea se nu la a matana la mona su e atu le mea lepe o le iroko pe su e ia. Ia lela e tangi e nā ia le li le mau i o. Ia matangi atu i le tua. O le a whaitawina le tau koe tolu. Le tātou te manatua i upu fo ia whamai e tu mau. Le anga le lei ma le whamaoni o le tua ia so uma faithfulness. It's the same every day. Hallelujah. O nau whapea. Whaitawina ma le tau koe tolu whai upu sifunu ma le manu. O nau whapei fo lea. Ua wha umatia lo wha tuatuanga. Ma lo wha moemoenga mai a yoga. Nau whapei fo lea. Ua wha umatia lo wha tuatuanga. Ma lo wha moemoenga mai a yoga. Tono whapea se loto sesi o whanau. Ia po tātou foi. Ai, a tātou whaitau ati iau nei loa i lera me tau tio le whiongo pa ia le tua. Ia e manatu i lo popo ngā ma lo wanga le anga ina. O le nā ma le rosa. Ia o mea sa whingo le te Yesuia. Ia e manatua lava. Ua whano noulo loto i tonu i a te au. O le mea le nei ua toe manatu iai. Lo loto. O le mea le ua wha moe moe ia. Hallelujah. O le lofo i yoga ua le wha umatia ai tātou. Amen. Ona ua le Mapuileolo na lofa muti bana. Hallelujah. E fau mai ia i taia uma. E tele lo wha maoni. Ua wha pe i folo loto. O lo tofi o Yehova lea. Wha pe i folo loto. O lo tofi o Yehova lea. My heart says that my portion is Jehovah. Hallelujah. O le mea lea o te wha moe moe ai i a te ia. Hallelujah. A whai e se loto ua. E mea i le nei tuaso ia. Whai tau le fionga nā le tua. Mea le nā. A penaro ta i mua ai o tātou. Tina ngalo ma loto i le nei a fiafi. Whai upo e losi ulu ma le lima. O lo o anga le lei Yehova. O lo o anga le lei Yehova i e whatatali i a te ia. O le tangata e sa ili i a te ia. Tau toi whai tau tasi al whai upo lea. O lo o anga le lei Yehova i e whatatali i a te ia. O le tangata e sa ili i a te ia. E le lei o na wha moe moe. Ma wha lo longo i le olotanga mai a Yehova. Hallelujah. At time you can read the rest of it for yourself. Me tātou vivi, me tātou whawhitaia le tua i nea kia. Au te ia i tātou e lau pepese e tātou vivi. Ia ona, tātou i leo. Le tui tau whatonua o i noa, o e ia na mea te whai atu i le tua. I whia mai e le tua i atu ai. Ma lia e le whini alo le tua i lau i inga. Ma lau whane tanga i le tua i nea kia. I don't need to tell you what to do. I believe every one of you know that it's time for us to worship and to adore and to appreciate the goodness of our God for each and every one of us. As the worship team leads us, let us just sing together and exalt His name this afternoon. Hallelujah. Ole papa, ele
Palaulia le sunga le whawhengainga e whai al tātou te tala. E nā le sumai Pastor Leo Pepe. Tanu asa whamolmole se i sumai e te whaupuina le tātou te tala e nei e whiaka. Lala mai lala. Tātou talo. E silisilia se lava oe lo mātou atua. Le atua oe le tamā, le atua le alo. Le atua oe le nganga paia. O viinga, mātou te whaia pēa ma taulanga i a te oe. O le taulanga o le whamanu, ma le taulanga e whaaftai. O awa mālo pule o whaaftai tele. Lo alofa tu noa ma lo alofa silisili ese. O lava o le atua na whaia mea uma. O le langi ma le lalulangi nei. O mea ua vaia ma mea e lo vaia. O nofo alii. O malo ma le malosi. Ma le tangata na e whaia lava e whaatusa i ate oe. Whaaftai tele lo mātua tua. Haftai ilo walofa tu noa wa taita ina mai ai. Le so i fua lau le lei o lo nuu le nei aso. A mātou te walau i a te oe. Ilo wa nganga pa ia. O oe lava o le taitai le nei Sauniga. A fio mai e lo mamalu. A fio mai e lo silisili ese. E toi moli loto mai a i mātou leanga le leo keriso, ma le file mumoni, a mai a i mātou le mawhanawhana, wa le lei aso e leo le whanua noa, a wa walanga ina le oli oli, a wa o se, o te oi la keriso, e maua ia le ola e whaavavau. Nei la fiafi le tua o le fiafi o viinga, o le aso mātou te avatua i le whaanetanga ma le whaamanu i a te oe. Le au le tua le nei tula, nganga pai a rofa mai e soani mai. Whaatasi mai lau wa fio e teita ina, Sauniga nei le tua. La mātou whalongolongo se moli mau mātango fie e ala so i fua au auna. O lau a whawhine, po le Tinā. Tamā o lea sa avea mala me pai to tono mātou whale. Tono le Maftanga tamā ma le whanau le ngata i leo lau e kālesia. O auta leni mao mea lofa na tu ia te ia. Na ngalua i o ia lona tofi. Sa avea o ia maa uli to tono le ainga. Whawhetai le tua we a mia o ia. A le tua a wailonga longa ngaluenga. Lona lofa mla wa unanga ia te o ia vea foi o ia. Ma whaataita ina mo i mātou o hola pea le tua le nei o langa. Whawhetai le tua ia inga ngalua le ngātai lea o mai masani. O ena foe mamau mai le tua lunga le vasa mlea. O mātou poto i nei le tua. Mātou tatalo e whapenaona. Taita ina le ne Sauniga e lau a fio. Ia i ufo i le vi inga o lau a fio. Ia te oe se o lava le whaavavau lava. Lau lava suafa Yesu Kristo lo mātou. Li imo lo mātou whaola. Amene, amene. Ia, a tonu nana e sau matou tusipa ia. Ia, o le a whaasolo lava le tātou Paul Kalame tusai ma le tātou e vavaia nei lau Paul Kalame. Ia, o te walaua tu sunga le whawhengainga ia Raymond Sister, a mole se Yesu mai whaitawina le fionga pa ia le tua. Praise the Lord. Amen. Take your time. Good evening, families and friends. Our Bible reading for this afternoon comes from the letter of Paul to the church of Corinth, 2 Corinthians chapter 5, verses 1 to 3. And it reads, "For we know that if the tent that is our earthly home is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. For in this tent we groan, longing to put on our heavenly dwelling.
if indeed by putting it on, we may not be found naked. Isn't that the way of life, church? That we constantly seek to promote, to look after this house. But yet our God in heaven has prepared for us a dwelling that no human hands can destroy. May God bless the reading and the hearing of his word. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Ia o te tau tonu na o tau maua mai ale. Rona winga le la tātou whasoloa. Ia te au le awanoa. Ma le whaaloalo e tau ai e wala wai le sunga le whawhengainga. Malanga ma mao mai lavai. Nua le pata. E se o toa mai le pata. Ili afie mai le pata. Ah, praise the Lord. Ia, amele tu fatasi e tātou lima. Ia, tātou pati pitia le sumai o whawhengainga. Ia, man whai launga. Ia, whai e leo nisi tātou tala. Ai, ele li. Le lewane I o tafa ma tu ye lo lima mai fa lo fa I se tasi o lo so. Awala le va se ia lo au le va ve se lo au mal tangata na tu ye tu tasi la mala ye fa mol tu ye sila le leila va yo na fonga. Sila tona e pe fe emo ai. Nai loa le ia il mea nai whanitona. Whaila tangata nai o, nai to tu i elo au. Te tu tasi elo lima. Tu tasi ai. Whaila ia iai o te au le lei mamau ai a te. Yeah. It's only my way. Love you. Fa po lavonia so ua le tu aso folau. Le aso ama le filinga o le aso foi ma le mata ingatia. Le aso ma ngana o le lo foi ma le fonta. Tula I male ava e tatawai. Soli tu ina ilo tau pa ia ma lo tau mamalu e ala I se ava noa taua o se ava noa wha auro. To aile a nganga o le whaaftai te le lava I lau whionga Lupesoliai e maisero noa wha alo. Ma le pa ia o le ainga o no nei ava noa taua wa o mapai o na maua. O te whaafelo I atu I lau whionga Lupesoliai. E mai se wha o le pai e le no whaalo. Le atua soifua I o le atua whaea. O te whaafelo I fhoi. I le mamalo le au whai ngā luenga ua su mawhio mai. Tata lofa sunga le sui tai. Ta ngā luenga New Sydney sunga whamanu. Mese le mamalo lau whai ngā luenga. Ia lau sunga le fo mai. Le sera malo fantua. Ha pita o ngā whafoi se whaafelo ai lau whionga le fantua maepa. Ia mese foi le pa ia male mamalu. Ua mawhai o na tātou mafuta mawhaelo ai nei aso mātango fie. O te whatalofa foi le pa ia I a inga ngalua.
tu tele mai tu taulangi. O te whawheloi foi le paia se o mātou a whioanga. Wale whio te pola. Whio mtua ia tango. Whale whio lo tu soli, Lupesoliai-Savusa tu ma whale atangoa. Ale ala altai o lua to lua popo mo te limau mo sa alfau. Ia o te whawheloi iatu o lo ingoa o kelimete vau isea. O se whaiwhau I lea whioanga I au whange le pā. Tula I whangaina nei a wanoa, tasi pe lua se tala. Ia whoi lava se vi inga I lea tua. Mai a whai lava o tātou taritonunga, lo tātou no nofo ma soifuau mau le nei soifuanga. E lea lava se vaenga o tatoe o le nei si o se o manga tau te soifua Maiu'u na te mawhaia o na toe fuli ina le Fuimaono ma le sao ato o toa o le nā saunoanga. O te fia whaitawina le tuse la apostolo Ioane alolo Ioane mo mua po le ulu tuse Ioane alolo mtau pe lua whai pe lusu malvalu. O le nei fo I le whana ue, Iau tautu mau ia te ia, ina ia mau ai e tātou le whamalosi, pe a whaali mai o ia le whamaina fo I tātou. Pia whaiasina moli mau pu lava, ai le io ngai atu I le upole lii, whatau lava I le whionga I atu I tonga mātoe, ia po le whionga le whaltua ia Terevina. O le tausanga ia whaiva salau, iwa su wha, angai atu le a whaiva salau iwa su lima. Sa avala uina ia o komiti mo le tausinga o le kalesia ia ufanga le pā. Mea le tausanga tonu lea sa mama futai, ma mātou ma futai, ma le whionga ia Lupesoliai, ma le whatua ia Terevina. Au te fia fo ia whaongaina, e tusina nei ale apostolo. E a watu ai ni nei moli mau e whatu tau I lo ma futa I le nei Tinā, ma ane le whionga ia tutonga mātoe, ane le whatua. Tonu ni mea taua, wa lai ona o wha ia mai le tusina nei ale apostolo Ioane. E whaavai eisi nā moli mau I le soifuanga o le whionga ia Terevina, au mātou mafuta. O tau atu whaila le pepa o le porkalami, sa u whaitawina ma o tai whaitawina, ma tu whaatasi e o langona e ala le sosan mai a le li. Ma o whaupuina ai le mau o lo ave totono le porkalami, urgent words to the children of God. Awa nei whaaseseina o tau, e le ulangia le atua. Awa o le mea lama e lulu el tangata, o le mea fo ilea na te sele ina. E toru ni nei vaenga taua na o tau fia, I le mafutanga malitina. Mua, o lana anava tau silea a o unga lua e le aulotu po le kalesia iau whanga le pā. Taimi e tala noa o ana whaatinonga, e sawa toa lava le mea lea tau tala I le apostolo Ioane. Mai le apostolo Ioane, tu mau I le li. Ia o tau tu mau I le li. Lua, tau sisi le ola e whaavabau. Tolu, aua nei whaamaina I tātou pe a o I le aso ma le tu aso e whaali mai ai le mataisili. Abiding in Christ, abandon living in Christ, avoiding shame, at the return of our Lord Jesus Christ. O ni le sona nei sa mawhai o na o wa o ina mai nei Tinā.
O maua mai le tala i Samoa. Ia ua malo foi lona whatafa. Le atua lava na te silafia le loto ma le wha moe ngau sau se tangata. Sa atu lava i le matai sili. Le tamai sili lona alofa nei lo i tata uma. Le tamana ia silafia o na maftianga mo na langona. Ai le mapu lava se le sona le lei tangi pe lo lava loto ma lo mafau fau. Ua malanga Terevina ai o lo te malu i lo loto. Tu mau i le li. Tau sisi le ola e whaavavau ma le manuia. Ia aua ne i whaamaina i tātou i le aso e fio mai ai lo tātou mtai sili. O te anga i atu i e vaile ka le sia lea. O te mau atu masalo pena ale to lua alu mawhana o lai te toi ai Samoa. O latu la o lai ai tu lo lava le anga o ai foi le whaea ma tu langa tofi foi o te tofi ai le li. Peo nei o la suafa ia sa o mai tawina i le nā taimi tu lo o lai ti lava. Te mai tailo mai luanga. Ia ma te mai tailo te risa. Ia ma le fionga ia Lupesoliai faltu ia Terevina. Ia ai mai se foi niso le no faalo ia upu ma pesi mai lantou fono ma. Vi ia le atua. Ale anganga na lai ono o manatu o te tā ua nei mea. Ona e folinga. O lana fe au tustu sia lea. Ua tu mo i tātou o lo soi Fuimaono. E maualo tātou whaamalosi. Pea whai tātou ka tūtu mau malele whaanga e tia. I le whaolatanga na maliuti ngā Iesu Keriso. Lo tātou alii ma lo tātou whaola. Lua, le aisa winga o la saifuanga pe a tātou whatala le ma tātou whaavaivai. Mai uai na ngalo nimo ia te tātou le whaamoe moe manuia i le kalesia. That's our blessed hope. O le manuia ma le ola e whaavavau. Wa le ola e whaavavau o le mea whaifua tolu. Ia aua nei whaalumaina pe whaamaina i tātou le aso e fio mai ein matai. Terevina. So se taimi mātou te mafutai. O se Tinā e sea talanoa. Wa lava mea e talanoa atu iai e ata lava. Tali ale ata. Iai ni mea lofa sa o mai tawina. O se Tinā ngalue maia. O se Tinā e alofa tele. Wha mau popo fo i tonu o le kalesia au le malanga mai mau mawai nusila. Tasi lea wha moe ngau le kalesia le meitau. Le manatu fo i e wha umia. Sau wha matalanga ai oto atu na ni mea tau o lea ua wala au mailo na matai. Ai tuu mo tātou o lo soi Fuimaono. Aua nei wha seina i tātou. E lea ulangia le antua. Me lulu e tangata. Me foi le na sele. Lulu la altino. Sele mai me altino me pala. Lulu la ile nganga e te manuia maua le ola e whaavavau. Me ave sau pati le li nei e fiafi. Abiding in Christ. Abandon living in Christ. Avoiding shame. The return of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Te ave stato pati mo i en leiva ai ngole fiaf. Lo matau tamai oile langi. O tu lai o se mea whai ngā luenga. O te wala watu i lau whaunga whapitoa. Te whao le whalongolongo, e meise o le moli mawina o lau tala le lei. Fo i atu lau vi inga o no Yesu. Amene, ma amene. O le tusi sa whaitawina i le neia fiafi. O le luar konita o lon tau pe lima.
o te fia tautala pupu lava iai isi whaitau na Wawa mātou loa a whai le petia lo mātou whale petanga whale lalolangi. Ua ia tei mātou le whale mai le atua o le whale le whai e lima. E whaava vau le langi. Ua whau o mātou wheo i le nei whale. O lo naunau tele le fia wha o fuina i lo mātou whale mai le langi. A whai whoi o wha o fuina i mātou. E le maua i mātou e le lavalava. O le launga i le soafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angang pa ia. Ta pena le oti. Getting ready to die. Getting ready to die. E oti tangata uma. Death is coming to us all. Amen. We are not prepared to live until we prepare to die. E le tupu tautaua, e avea mamoni mawolo lo leia fiafi. Na o iai le aveai, ale perfeta ina ia sauni lo noti. Petai na fasanga le puipui o lo na fale, ma faisia na tatalo i le atua. Le atuae. E sila fia lava na o samali o luma ma le amio sao i le ana sao. Na ue sila fia le taununga. Wana toi whawhaksia e le atua le perfeta sa momoli whiau. Au le tau le tupu o whaalongo i lan tatalo. Mo whaalongo i lan tatalo. We are not prepared to live until we prepare to die. Alu e whaiai, mo whaalongo i lau tatalo. O te toi whaiatu ia toi nisi tausanga, e asfu lima tausanga. E te toi sai fua Maiu'u ai. O le whaitau sa whaitauina, peisa I e wholinga o loa nganga I le whale. Earthly house. Iei nei vaenga ta u o te fia fisoa soani atu ai. O te fisoa soani I foi iau ia tea. Pea sila le whaasamo ina. O le tātou tusi whaitauina. No ali ali mai ai. Le tusi ifo. O lona lava lima ia te ia ma whape ifo. A wā ua mātou iloa. E pesa I e whapea a lungo le soifuanga. Taimi e wholafola ma o ao le fionga pa ia le ali. E tele li liu, e tele foi e whaatala tu. E whealu alua I lava ma lona talitonunga o ia o se tangata malosi. E whealu alua I malona sila fia e wholinga o ia e whaamamau lava I lungo o le whonga ele. Ai pesa I e whapea me whaia le atua mo I tātou. A umo na tu mai o lana upu e o ail tangata. O na ia lolo mai leo le langi ala I whaatinonga ma vainga. Ina ia sila fia ai le tangata whaalongata. Le ai leo se tala whaafangongo le oti. E leo se tala whaafangongo se oli. E leo se tala whaafangongo le ola e whaamamau. Ala lea ua whaasila ma whatepa iai tātou le nei e whiawhi. Ia seisi ngai o inga toi whaia. Le Tinā sa soifua ma le mautinoa. A whaia le petia le whaleptanga Faa-le-aiga. A le o le petia. Le o le petia. Au foi ne ia vea whaingata ma mea te tupu le soifuanga. Tātou te manatu ma mawhauwhawai I nā le petia ia le lei whale apitanga. A iaisi whe soani.
Ina ia tu ia lo tātou tau ana ua. So ia tātou te vinga. Ina lepe tia ia. Ona wa vava i atu I whaingatau o whesawa ina. Whapita uli. Whawhatiata mai lea taimi ma lea taimi. E ole whautuanga. Mali lie. Aua tātou te tau anau ina. Aua tātou te vinga I mea ia. E le i o mai. E tātou vinga I mea na au mai ele matai e whai. Po le mea o whai. Pe le o whaia. Ana o le alunga le soifuanga wa tātou wanga I ai. O mea na polo I mai le matai e whai. Wa le whaia. O mea na polo I mai le matai e awa le whaia. Awa whai. Wa vele mea sua malie ma mea ona. Wa vele mea ona ma mea sua malie. A le lau whatepa E tātou. E lei e monia e oti tangata uma. Ai o le se sanga le oti. A le tangata e oti. Wa talia Yesu Keriso e ve mali I ma whaola. Ma le tangata e o mai lama le mahala awa le li o longo noa. Ma whaatalinga tuli. Ma whaalonga tā, ma te ena pea. Le lawa lo mai le langi. Se I whatepa I ai tātou le e monia me ia. Au foi nei whawhangongo tangi ao. I lau tau whawhonga, ma lau tau whanongolongo. Ai mei se foi au nei o lo tau talatu le upo le li. Le e monia me ia e whamamoina. Le ala foi leo le pulu nau nau le apostolo. I lo nā tari o Timoteo, I sa la tala noanga whai to nua, whai mai, son, atri, ye tu maui mea wa o wina oe. Talu foi no e tā mai titi wai, lo tuspa ia, o tuspa ia o malama, e au ngai a wao, e au wai e whatonu e whapoto. E mea leina whapoto. E ane mana ongo Yesu lana kalesia, leanga ta tau o nāta mamai, e te tau na popoto na kalesia ina ia awa nei vale I tonga fiti ale pong sa ma le leo le lalolangi. Wa ua mātou loa. A whena sila fia tina lea. Na ia iona tua na whaia onga ina o ia e lona soifua. Na mafuta ma le wha matua fo i o le tuspa ia. Le fionga ia Lupesoliai le alala mai. Sa fe whaaso ai. Na ia malama lama na ia I loa. E ta tau mai matua ta tau lava. O na sila fia mai lome ia. Potonga lei fiafi. E ta tau o na fausia lo sila fia mo lo loa. Leanga iai fo I le aso ta tau te whape ai. Ai leo le taun unga fo I leo I tatou. Leanga e tuli matai lama I le atua lana upu. A whai e lepe tia. Loma tau whale aptanga. Whale lalolangi. Earthly house is destroyed. Earthly tent is destroyed. Lea ua lepe tia le whale lea. Le whale lea. O te whaupuina whapea. Le whale rent. O le whale na umai e mautotongi ai. Ma te umalu ai le whale moni mai le langi. Ma te umalu ai le tangata moni mai le langi. Please, do not occupy only the outwards. Leanga o le tala le apostolo. A whai ngata I le nei o langa, mea tātou te wha moe ai, ia Keriso Yesu, se e wasiri lo kako malaia. Malaia tangata umalava. A whai e le petia le whale aptanga. E tatau ona le petia, leanga o le whale sa au mai, e teu malu ai le tangata moni. Le taimi lama la, e toi fo ia le tangata moni I le atua, wa wha manava I le atua, le tangata moni, toi fo ia mea ia. Toi foi fea. Toi foi ai ele toi foi le lefu. Toi foi le lefu.
A whai le petia lo mātou whale aptanga. O le whale na whausia le atua I mea na whaia. Ua ia te mātou le whale mai le langi. E le iloa le tangata I le whale nofo ai. E le iloa le tangata I le whale nofo ai. Hallelujah. Ai lo le whale on o le tangata e nofo ai. Pasi atu toi o Lupesoliai ma no Faa-lo. Ta lofa ia Terevina, ta lofa ia tu tonga matoi o le nofo ai no foa. O fea e pasi ai o le maota lea, o le whale lea, o le whanua lea, o le aiga lea. E le lo le tangata e le whale nofo ai. E lo le whale ona o le tangata e nofo ai. Le whale lea. O le whale na umai e tāpena ai, ma whaonga ai, mea lofa mataleni. Na umai e whaasoa ai le lofa. Na umai e ngalue mātiate, ātiatia ai, o le whale na umai e whaamaite ai mea le lei. E wa o le taimi e whaamanama o manama le toali. Mapuati a ao lo le matai. O le ato e paasi atu mea o le ele. Awa fo atu le nganga I le atua. Ele ngata o le whale. Au te fia whaonga ina fo I le nei fo I tau. Le petia lo mātou whale eptanga whale lalolangi. O le moni mau o le tūspa ia, tā pēna se ngāluenga sa whaia. Tā si ara tangata na toi manatu le whaiwhi au po le tangata o le atua toi le liu. Wha mole su mai tātou o e whai ngāluenga whatasi mo oe, o le leitele nā tau pulenga. Tanu atu le me whai ele ngāluenga, wa tae le tasi tangata, le la au ma ua ngau ai, le matau ma le lea I te tonu le vai. Mai leo tala tangata o le atua, o fea na pau iai. Fati se la au, se lala au, matongi iai, o na ope ope lea. Mai le fata ioa se tasi tangata. A we o le mena no. A we o le mena no. A le faa moe o le matau. O le whaangaina. Mai ma whai o no o whape atu. Ina nei vai o le whiawhiri pa iae wa Sauniga. O le matau lea. O le matau na no mai le atua mo lona whaangaina e ala iana mea lofa. E ala iana taleni, e ala I lona anga maa. E ui ala ua ngau si ala mea tawili vai eli. Au lea lava e sai Fuimaono alo ma whanau. Tūlanga tofi e se wa whaea e le atua. Aisea, lana whatu ai ngatau silea. Sa whita I tunga iai, sa whawao whapau. Ina ia manuia. O le matau na whoa I mai e le atua. Na whoa I mai le whionga ia Lupesoliai. E whaasoa iai I ona mea lofa maana taleni. Lona to mai ma lona sila fia. Au iai le whaamoe iai le aso. E toi maana au mai iai le matai. Tangata ngalue, tangata whai ngāluenga, le mea whai ngāluenga sa whaungaina. Mo o le taimi e toi whoi mai ai mea tō tino le ana mea tō tino. Toi whoi mai ai le au nei lona matai. A le aso. Whaiu se manatu lei vai ngā le fiafi. Whao ngā le lei, le whale. Ma whao ngā le lei fo il matau. Whao ngā le lei, le whale. Ma whao ngā ina tatau. Mea wa au mai e le atua e whao ngā. Tasi lea la ngona mātango fia o le apos o le poto Solomona na ia whaeloa lana tusi. O mea uma wa e loe whaia e ulima. Hei malu malas. Tasi lea va ainga.
Sa moni mawina le Tinā lea. Na salama lo na hawa wina. Na ia sila fia le whaababau ai lungo le whangai lele. Sa ia matua whaunga mal tataulo na manosi whapea na sauno mai ai tuspa ia. O mea umalama wai loe whai e ulima whai malo manosi. Aisea. Angwai le se ngaluenga. Ai se ngaluenga i mawhai ona toi whai al tunga mau. Ai se me toi mawhai ona whaunga ina iai le mawhau whau tunga mau. Le mawhai ona toi apalai pe fiat ki ke li mawhai longa na maua. Le ai ma se me toi whaunga ina le tunga mau. Ai sea. Nanga o le tunga mau lea o lo tātou wa ngai atu iai. O se fia ngatele i lale au Kerusiano. Ona e whaoringa mai i saunoanga le apostolo. E tatau ona langona ina te Kerusiano uma matangata uma. Lea nganga o le me ma lea nganga o le whaafitai. Aisea, a wafo i wa mātou loa a whaiele petia lo mātou whale apitanga, whale lalolangi. Se wa ia te tātou le whale mai le atua. Whale lea na whaier ka muta. E te me sui ei apa, sui lau apa, tu i lalo e whaisaisi whale whau. Le se senga i o maota malawa, ma le whale mai le atua, le anga o le whale e lei whai e lima. Lua o le whale whababau. Ta ua lea, whamoe mai olor Kerusiano, a o le taimi e fio mai ai. Nau e silfia. A o taimi e maala au mai ai na matai o lo whapeo na whai, nau e silfia. A toi whamanatu lava le whamoe mai o le Kerusia. Tau tua nā ma oi mea na whai mai e su e whai. Taun whai. Tau tua nā ma oi ma au whoi. Mea na whai mai le atua e awal whaia. Awal whaia. O le whale mai le atua. O le whale le whaia lima. O le whale whaaba. Lau whionga Lupesoliai ma le paia no whaana. E le ngā whatau le maina sa mātou tala. Se ia vanga nā lava. Le nganga o le atua e sosoni atu. O ia lava na whetalai. Te le tu una o tau. Te le tu una foi ante o tau. I'll never leave you, nor forsake you. And I'll be with you. Te langona lo tau langona. Aisea, le anga le mafutanga i la le tino nei. O le mafutanga i la le tino nei. E o le ngalo lana tai upu. Tu maule lii. Tu maule lii malana whaolatanga. Tau tuana, tau sisi leo le whaamau. Se ia aua nei whaamaina i tātou le ase whio mai ailu tātou mtaisili. Ono sai, whatotoa. Ia alofa ngia le atua lau whionga. Ia ila na whaamawhana whananga whaauau. Ia no whaalo, alo ma whanau. Ia alofa ngia le atua. Lona mata i sauma lona poto, fofoa, whitalai, whaatulanga me uma. Ia te utou e le au noa. Lo fangia foi le paia o le Kerusia. Ia mai se foi o aiga ngalua. Ia ilanga le leo le li mala na fa ma fan fananga. Ia nga le li vainga o toro le Sauniga. Ia. Tato tu o ia. Tato te fa mo tato te felo ai. Wa o matou loa, Kerusiano e ola masilafia i loa a whaiele petia le whale apitanga, whale lola. Ua ia te ia le whale mai le tua. O le whale le whaie lima. O le whale whaamau. Le koi whaie e se ka muka se mea. Ngā le oli. A mga o mia fo se malama lama. Le ai a se malama lama e mga o mia.
e whaamalama e le malama o le tamai mamoe na whasia. E pau foi lea o se ngai o inga sili o na tātou ai ai ma le tatoa. Nā te so loi esea, loi mata mo loi whawhonga o mai o tō whawhonga. E ia wha mai se atu lea nganga o lea tua, Lupesoliai. Mai se le paia ia inga lua. Ia wha muria lea tua in le fia fiona Yesu. Amen. Lo mātou tamai o i le langa. Fo i matou mawatu i lau fia lo vi inga. Fa maulalo a lo whatau waa ia te oe. Fa mangalo. Lenga ngana alo watari. Au tutalo. Ia e alofangia le tamaa ma le whana. Alofangia le pa ia inga ngalua. Lau wha mi senga ma lau wha maapana whana. Tu atuia lo wafine a wa oe ai pule a au i mea umai lo matau ola. Awa ni mele leiwa matau moli mawina ia whailea mo i matau. La matau tutalo lea, whaafitai lea manoa, whaafitai lau. Po i atu lo vi inga o no Yesu Keriso lea li mara whaola. Amen, amen. Ia whaamnuia lea tua le tātou mafutanga ne fiafia nisu. Praise the Lord. Whaafitai le tua, ina ne i o tātou la loa lava e misia i tātou whamanuianga le tua. E ei se tala, winga ese, winga le nei Tinā, o tātou mōli mawina lona soifua. Whai mai le poto Solomona. I le eise mea fau lalo le la. Tu sa uma me uma. Me ana tupu momoto e tupu foi. Ai tūl tasta mā loa. O suia lona soifua e, len tātou whalongolongo le apostolo Paulo. Ma tau alanga whamaia. Ma lia Solomona iai le mea fau. Ke roi ki le io iai. A le lau tau atua ia te oe. Whamai le au Paulo. Loa konitum tau palima, whai upasifulu ma le fitu o se ua ia. Ke riso lea. Tangata fau ia. Whautau a, ua mawai me tuai, ua whawhawina me uma. O le winga la wa lai on tatu wo mai le vaenga. A whai o nai te I le nei Yesu. A le te le Italia Yesu pe o Tinā lea. E whawhena manuia lo na maliu pe a whai. Na te le o le ole li. Le upule amu ia. Le tatu te whai so. Whaamu se amu ia. O e lops. Ya tonu te le ama natu nau whapea. E whaamu ia le to ina. A whaamu ia le tua. A whaamu ia le tua I lana whionga pa ia le tangata. Whapela na, whetalainga ma le winga. Lupesoliai. Whapea. Lupesoliai. Wahau o le tua. Ian whapea ma le ian Lupesoliai. Lupesoliai, e si usila. Ai atu lau tūlea, Maila le tua. Aulaumea, mana. Maila ia toe. Amena ma o le winga na mela whamarui o le tua I tangata. Ile ma whapea. Yeah, happy. No, it's more than happy. Alright, when God blesses you, that's what He says. He says, this is who I am. Can you imagine it? E ma whai ona e fufo, ina te leo le tua. Maila le tua. Look around. Whatever you see is mine. And then He says, use it. Use it. O ela le whiawhi nei a whai te talia Yesu. Malawi a te oe, te rewa lawa ki te sauru manei. O e ma whai ana e sauru manei, ma pēr hana. Ia e lawa e Aulaumea mautio mai ku te lotu ma te lotu. E ma whai ana e moa le whana moa ki le ni umoa tu lolo ko ia ma lo matu. E moa le whana ta hale te le ni ta hale. Whai whana alu le lotu le semi sauka. Ai ki le alu e langi. Ka whena alu langi. E roi ni ko temo ma Yesu ka mai a. Ale to e whanau e whawhena. Mea. Roma tau koe, sikulu kai koe iwa man sikulu ka mai o le mutu o tangata lawa e tu lau la ngana. E te tau tino ai, ma lo loto e te a. Ta tonu ai. Amen. E lai te le whiawhine. I want every Christian around here to be praying that this day, that this woman has gone down to be with the Master. She has just changed address. She won't be coming back. So if you want to have the same address with her, you have to. Accept her Jesus and go and meet her there. Amen? Because if we might be a
Yang foi le. Amen. No mai to yo for la dia ba ta tu la le ta to amen. That's what the word of God says. Amen. Ya fa mo every Christian in this place, the don't want to angaleo, failao, and the belly, wala solid. In a year 40, our Maui Yesu to Tolu. Amen. The Nana now for Fuimaono, not to Umalo Yail Meneo, the Nana Fino, the Mam and found out the captain. What ate a Yesu. Now, when night, the Aulaumea, by a few my Aulaumea, Famulmori. I fear to be a Yesu and them will leave no power. Kill it up, you look. Mamma, the lot to 90 years while there. You know, for son, look to all look. Then I'll win if you amen. Yeah, from Aulaumea, from the yes way. You will look to talk to not. I want to let them son. I want to worry for my hallow young. But it's what you're always your love your. Oh, the Tanane of Lotto. Oh, for Africa, feel like I feel too much. Oh, then you oh, Wally. Oh, two. Oh, Famwe. After Yesu. Oh, thank you, Lord. Heavenly Father, we are so grateful and so thankful for what you've done for each and every one of us. Father, you hear every prayer, Father. Come and inhabit your place, O God. We pray in the mighty name of Jesus. Everybody say, Amen. Once more, just in case you have made that decision, very important decision today. Where fires and I feel feeling, lo tele fa fenga I po se tasi fo I te alwi te tala no yai, amen. For ye o te lia Yesu lo loto nei, am we fo Terevina wa velo na bali me wola ya we are, amen. Praise the Lord. Yeah, pe fa fela tupu. Fa taulo tu spa ia, tala fo leta tu, pesele tu pesele au nga sa fa mai. Fai tau tu spa ia te talo ya so uma nalea. Onda e tupu lea, amen. It's obvious. You will grow. So, ia leli, ya, tātou fasolo, tātou pol kalame. Ya, na mata tātou Maiu'u. Ia nao sina, so atu a, wai, mataulia lewa umantu mai le pule, ia te aue. Ele tama. E whaatau nu wa ia fuanga umo le aso le nei, o lela. Fai o lawa e whaalongo atua uma le tau lisi tangata le melea.
Ia, oi koe sau foi, oi koe kau haku, ia, e pe mana ia lana, e fe so ani le na foi le, a fai foi la, lawa uma tau, le sia, ia, malia ia la, o tu e sau, oe ia se e sau. Praise the Lord, ia, amen, na o sina so atua, ia e le tau fia i tātou e o mai i whapena, o na whai o tātou mōli mau mātango fia le nei asa. Ia, lea la o lea mua mai. Ia, o le tamale la mua mai. Sumai. E whaatalofa atu le paia maulunga o le tātou mafutanga. Ne fiafi. Ona o le tātou porkalama ia. O leo te wala au atu ai le tātou ainga. Ia o te mana o e tuli tātou taimi. O tae aona ale e le tele ni mori mau. Nga o le whalitua lava ia vaepa, ia ma sui o le ainga o lo matua, sui o le ainga o au, ia ma mau ma le atali. Pau ana mo le mautae au. Ai o neila, o te loeto o te le afia mo le maumata o tino i le lo matua. Au tarusanga atu. A maua sau 2 minute. Ia, wa lava lina, manu le tātou taimi. Ia, lea la u, sa whai atu i, au te whaalonga atu roa lava, wa sili oi ma 2 minute, ia, tauna e watu oi. Ia, le whanau, a inga, whaasolo mai loa. Awa le tuli mai tātou taimi whaamole. Sa whai lau tala sa tauna uma lau tala wa I oe leoni. Ia. Praise the Lord. Whawhiroa atu sunga ia I ria whima whatua. Sunga suitata ia whamanu. Sunga ia meni whatua. Sunga ia matsua. Ia e meisere. Sunga e whatua o le taitai, sunga ia mua vai. Ia masio tinga vaepa. Aro vaepa. Ia le sunga le whawhenga inga lea sa taro mo le tatu Sauniga. O le wako me kako. O ngango kua e whaeloa. O lo ingoa o leongi. Sa mangofo ma leu so lo kua leu mo malepe longa fari. O le whangaura o mafukanga le ingoa. Ia o langa whangau lea. Ia paua lea sa makomon mau ongo Yesu. Amen. Where's my wife? Yeah, we're just gonna sing a song. Yo folofa tue ile mato auntie. To my uncle. Yeah. We're thinking of you guys and my cousins. As my dad said,
Ahova ilo auntie. Just reminds me of my mama. But to the family, to all my family, yep, be strong. Look still, yep. Ya we foi lo fiola. Yo le unga leo tatou. Amen. Thank you to the pastor for the word. I always remember my mom always said, "Ya tatou loto I me lunga ai le me ni lo lang. Awai pala me ni lo lang. Au me lunga e fava vaulea." So we're gonna sing a song, but Testing 1 2. Testing 1 2. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. No more time there, we are going
more crying there. No more dying there. We are going to see the King. No more crying, no more crying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. I'm going to the city. Be no more night. I'm going to a city where Jesus is the light. The trumpet's gonna sound and I'll be called away. I'm going to the city someday. Going to that city. I'm going to the city. There'll be no more night. I'm going to the city where Jesus is the light. The trumpet's gonna sound and I'll be called away. I'm going to a city someday. There's a light in the window, table set in splendor. Someone standing by the open door. This is the river. I must be in it forever. Lord, I've never been this homesick before. Ele é sua fé, Jesus. Amen. Pea na ufai atu. Tātou te o tuli, tātou taimi. Alua minute, ia o tau na, ia whasolo mai o tau whanau. Ia, tau anau whatalo whatu le soafa man malo Yesu ke wisa o tātou halima o tātou whaola. Ia manato le nā ua umana whatalo wha le sunga taitai o Sauniga. Ia, natu le ia le ale moto le pā wailoa. Ia o lo ingoa o tula toa Peteru taiwa sa keweti. Ia o lo o mano nofo nei ma le pepe le lo matua lea. Ia o le tamaitai le o te wisa. Ia faisina o mau pu foi ia ona le maftanga foi Tinā. Ia wa e fa fai upo la mo mau. Ia mam ia faftai le tua ona oi. Faftai le tua ia ona wala fua foi na e fata oto. I tonu foi ia ma inga foi tonu ia ma tau le fanau. Faftai foi le tua ia ona oe ona whamanianga na e tō mai tono so maainga. Ia whapea foi le whanau o Australia. Amu ia oe wa e o atu i le langi, le nu e ngalo e ti ngā, ona o le fia e whavavau. Ia paule se molimau e fia molimau wai le Tinā, ia o le avatu lo i ia o le pepe le lo matua. Ia po se peipi vo e whaasino lo nei tangata, le suafa Yesu. Yeah, Mua no whatalo whātu. Susunga whawhengainga mai whatua. Ma ave se o tatou. Ainga ua poto mai le. Sauniga Faa-le-aiga o sau matou Tinā. Ia fiafesa mo le mau pupu. E le mamafutanga. Se o Tinā. Ia pe ona whailoa atu. Ia o Aulaumea le ui i alo matua.
Wa ufo yo le numera valu. Le toa valu al whanau al lomatua. Le mama whatanga masa o Tinā. Yeah. Pei ona loa umana sauno atu taitai. Hawhai wa umana moli mau atu aisesi. Ia awane i toi moli mau mai e. Ia le alala ukangoi kope akun mako moli mau. Ia ai o advai ngale po ala kome moli mau. Ia ile ina ua mailo matua sa matou Tinā ia mata oto e whale mai. Ia sa whailawa le mea o no maua mate au mau i Australia. Whailawa le mea o le malanga mai asi. To e malanga i fo. Pelau na ua o loi le taimi wa tinga ina i lo matua. O malanga mai loa le aso lua o me. No malanga mai mai Australia. O sau loi e tau sisa o Tinā. Mai lava le taimi na o tau nu mai ai se ia o lava le taimi na umai lo na ola. Lo tau si pe iai. O ta whawhetai le atua o no le taimi pupu na mafuta ai na o toa taliu mai. Te leo whamanu ianga le atua. So se mea lawa e te whai atu. A te whai atu i lo Tinā. E o ai lo avakua i o singanga whasi mea ai. Whamanu ia le atua i ate. Pei o mea ia e whangarunga tai aso Tinā. O lomatua. O sa lomatua a lofa. E le alofa ia mātou. Ai alofa i tangata ese. E le whapea e le alofa lomatua lana whanau. E sili atu le alofa o lo Tinā i isi tangata. Ai whamulmuli lava lo na alofa i ata i mātou. O se lo matua fo ie. Ia oa ia malo unga ngano. O le lo matua e fia lele ia. Langa. Ai e kango whai mea lo whai e lo makua se mea. Mātou whanau. Ke whai mea lo whakua inge ia o kai au. Fisilia kuatka ngaka manga ia lo. Ia lea waku maa oe. Kalaku maa oe. Pei o winga ia lo Tinā e whaangalunga tā ia. Ona e le lima mau. O le loto lofa ia. A whapea tei whai atu e se mea. A le sau se stangata. E si le lo ki ngā. Ku ol mea lo whai aku ai. Ai avele mea mo tangata le whai atu ia na ia. Pei o winga ngā o le lo matua. Ile aso ono o yuni. Whamana vai e le atua lana ananga luenga. O le vai aso, o le si vai aso ele ia o le vai aso na umeluna ola. Ngā maua kongu le poku. Whai mai se o Tinā ia. Lisa. Whai aku ia. Ea. Whai mai. Aonge e alu se mea. E aku. Ea. Whai mai. Ia e ngofo. Ia e ngofo le i e kausi au. Ma ia e fisosoangi mai au tinga. Se ia uma. Whatula le i lo Tinā.
Awe ke pole ke le alu se mea. Whai mai. Ma whai anga e alu whaloloa e koe sau. Awe ke alu mamau. Whai mai tala na alu lo matua. Le mata e lunga le telefoni ma faith. La ngonga u mai faith. Kala lo makua ngā whai mai. Le ngalo ia ke a. E hui so le mana o e te anu. E sau ia o e lau pele. Ina alu, manu ia lau malanga. Ia manu ia tele lau malanga mama. Ono le suafa Yesu. Amen. God is good, and all the time. Amen. O pumuli na. No falongoi. Ile leo sio Tinā. Leo misa monima. Ai o lo Tinā. O se tangata e ngalue malosi. O te nofo i lo a watu di Tinā e asi atu. A whai e whaakau ngei me furuipu. E o kai awa uma. E fufuru kokong o lunga o lalo ka poki o fafo. O se tangata e ngalue malosi. And that's how I remember my mom. She was loving. O se tangata e alofa. O se tangata fo e whina. Mom, thank you for loving me and guiding me, even though you are no longer here with us. But we have a glorious hope in Christ Jesus. You're no longer here. You're going home to your reward, woman. You are always in my heart. And I love you, Mom. Ja. Wau te nofo i le tamaitai reo faith. Ia si maainga mai loi mate. E neua whale tonu ma il tina. Lua mea leo langa tina ne neua au hina. Me mua. Whapea lama whatanga al tina amal tamaru. E lofa pipi ia. A lula tama. Esu e lo matua al whamala malona po tua ulolo. Wain meu whale tonu. O inana o ina ia. O se tama, o se tina e lofa i lona tō lua. Me lona lua o le tina. O le maa losi e te talu. A inu le puvai e te talu. A ai se tu lou e te talo. A usau foi le loe watu tāwali. He o le tāwali le lo o te talo a lo matu. O usau matki tau, o usau tā. Watu mam. Ina o ti ngā mama i o lona tino. Tāli o le maki tau ma pisi. Hai whamele lo matua. Kiri lo poko e maua lo leo sa ia yaso ia. O whaku ngai o ke ia lo leo mam. Ia tā. Usu la usu ka pisi. Ia usu leo ma pisi. Pole ale mai lo matu. He na pisi lo. Kua le ai ma se ti ngā lo tino. Kua ma losi o le leo lo matu. Me ngau ke ilo ele lo matu. Wa le vana tā pena le na alo e whilo ai ma le ali. O lona o soifua ma lona o langa ua o ina il mai. I le meta o le alofa. Ma le meta o le tau anga te talo. O vaenga na o tina. E o ina isi ma ua ainga. Ma na ia soifua. Ina wau saula i tonu le meta o le alofa o tina. Ina wau ma mafuta mo lau tau lua.
o te saua e alo matua fifila o me ai tono le potu. Ia wa se tu lo se tu tilo mai tingo tangata I ruini. Ia e fio lolo fe ana ia ai alo matua. Te wasi na mea sina mea o te manava mai ia lai tono le potu. Ia o sa fa mai ai lau mea ai dia. Le tu e se lau mea ai. O se tina fo e malie al tina. E alo e fai mea ai fo e ai mai matou. Al mea ai toile isa. E malie al tina e tano le e toi fa vevela e tau sami ai. Mena no ulo oil tina e se le loto alofa. Love you, Mom. Tai. E te au le ava, ma le whaaloalo, o te soli tuina ailo, o tau pa ia malo, o tau mamalu. E o toi ngā aso whapēnei, tele mea tata fia moli mau iai, ia ai e alu ngalo, peita I ane I asa tau mwhai lava, e whaamau mau foi, ona o le tele mal tau o le nei aso, ia te mātou le whanau. Au foi ona o whatalo whātu le soaf pele o Yesu Keriso le nei a fiafi sunga I whawhengainga mo la tau whaltua. Au whainga luenga pa ia le atu o tatou mafuta ia ele ngata I lea o le loloa o le ekalesia. E ui ina o ona matuitui le motusia ai o le mafutanga mawhana maltina. Ai wa iei le wha moe o le oti. Hua whātu saina le moe whāta le aso e fio mai a Yesu. E mō whai o na toi tutu mai o e uoti hoi a Keriso. Ai upu whai al tusi, a muia e whanonoa, a wawe e whaamawhan whaneina e lato. Mai whaftai ai lava le lofa o le atua, ona o outou, whaftai la outou tatalo, whaamawhan whaneina sa outou mōli ai, se o mātou ainga, ona o le motusi ai o le mawhtanga ma sepe le loto, ma le anganga o le tamaa. Ai mai se mātou le whanau, ma se o mātou ainga atoa. Manatu le nei vaenga o le Sauniga Faa-le-aiga. O se o mātou tina, o te le tau mo le mawina lona o ngā, ma lona taua. Ai o te fia mo li mau, ni ona winga lei. Ma whamanianga e ala mai I ona winga lei ia. I te tonu ia te mātou, le whanau, ma se o mātou ainga. O a ua tamateine, o le lona ono lea o le whanau to a walu. A se o mātou tina, o au foi o lo no fo mai se o mātou ainga I Samoa, o lo ingola nuola. O ni winga lei o le nei tina e tupu maola pele loto. O Terevina se tina e tu mau, e tumu le lofa, o se tina e 5 foai, e 5 mafola, e le whailonga ina se e tasi, e alofa I ai. O le mātou tina e whai mea alofa lava, I ai lana whanau I aso whapitoa, whailonga ina. Ai o nā mea alofa, e alu toi whai mea alofa atuai I tangata. O taime malanga atuai se o mātou tina I Samoa. O ai lava e asia o ia. A whailoa I pe tala noa I ai. Ia pe lava o na moli mausi o usola I titilea. O mea o lea mātou te whaia. Ma mātou moli mawina e whapena lava o na winga. E ta tala tu lava o se fili o lo o ula. O se mama le 5. O se e vai. O se ofu I sono lana ato pau. Pau lava lea. Ai el tupe lomba tue mamulu foi. Ai ono le tala se o tina. Ia e uma lava se o tama ia la tupe. Pe o le ala na ia leina mamulu uma mea o lo iana ia. Ai le mawhai ona ia tu watu se tupe. Ona wale e se tupe lansanga. O se tina nga malu le nga o ia. O se tina e loto maua lalo tele. Ma o se tina e moni ma whama oni lo na lofa foi. Ia I mātou lana whanau. Ai mai se lava se o ta mai a lofa whapelepele I ai. Le lofa leo se o mātou tina mona winga ia. E taputapua I lava I whaiva alo Filipo nei toi I nei le nganga maulalo.
Te lo taimi, e malanga tua e lo tamai Samoa, prea lava le fa'alawelawe Samoa. E alua ai no fo Tinā. A vasfulu al tausanga, ona fai fa'alawelawe Samoa. E alua le toi ina ai no fo asilo matua ma le mau lava le matou Tinā. E tatau lava ona alu lo matua, ona o ia e wha matua ia hilona ainga. Ona alu leo lo tamai Samoa e whaisi o Tinā mana bank. A umi lo fo ina i Samoa le toi ina ona langona fo i leo le leo lo matua. Ma lie uoki le mana, sauloa. O se Tinā sai atu mai tu o si o tamai le ono sai. Fau tua. Fa pale on sai mai tati. Ma le alofa. A ingo si o tamai. A tonu o te leo taimi e na o lo tamai lawe wa aia. Le tino i whalawe Samoa. Ai o te whailo ia te oale nei a fiafi. O le tau tua si o matou Tinā. Na wala tu lana tatalo. Lana whātonga. Lana angapongi. Ai mai se o lana tapua inga sa po i le whala maula le muli la. Au whenga iei se o matou te mā. Mo ona ti u te whai. O le ata le na o le alofo si o matou Tinā. I a inga o lo tamā sa matou whaia. O se Tinā fo i alofa tele i ona a inga. E pele ia te i ona a inga. Malana tau tua. Ai lava ona ua le tango lima. Ua le au ai lona a au. I le matou mawhtanga masio Tinā. I matou o uso tuangane matou whanau. O se Tinā e whaali lava le moni o lona alofa tutusa ia i matou. E le whailonga ina le mau oa, tau loa, mativa, mawalalo. E tutusa lava ia te ia lana whanau. E le o se Tinā e te lele me maua i lea, ona pele lea, le ai o se Tinā e pele tutusa ia te ia i matou uma. Whaftai si o Tinā, ona winga ia o te talo. Tupu pea maola pe tutoni o se matou ainga. El matou tamai mai se matou whanau ma matou whanau. O se Tinā e mata ata tele so se taimi. Le vai taibe o aperila ia me sata o tuai ia le ngase o so Tinā. Se ele nganga o te fia sau. Le sa Tinā nei uma uso mo tuangane. Sau wala au mai se o tamā, e mai se o tamā on sai. Te whaftai le atua le lau, le awanoa sa ia Sauniga. Ua o mau ai le awanoa o te sau ai. Se ia o tausi foi, se ia o whainu. Sa o mau a whamanianga i lea taimi pupu una o tau no umai ai. Te whaftai ai le atua, a wa o ia lava na Sauniga lea awanoa moa au. Ia ona o lewa e mai foi ia o le toe ina. Ia ai, o se moli mau pupu ule, o se Tinā e whaangalonga tā mai o te iloa. O ana ngaluenga le lei, o whamanianga, o se whatu nei atu tō te iloa e tupu maola i tutonu, o se o mātou ainga mea tāua o le alofa whaftai lava. Whatalofa atu le paima malu le tatu mawhtanga le nei hawhiawhi. Ia, ngā ku e usulau pese, au ke le mangao e au le koe inga. Greetings to all, my name is Ray. This is my beautiful wife, Matia. I am the eldest son of Lanu and the eldest grandson of our late grandmother. We are pastors up in Brisbane, Australia, Divine Ministries Ipswich, under the guidance of the Apostle Sue and Mama Ava Oti. We just want to stand up now and just say just a quick testimony on the love of God over our grandmother. We didn't spend much time with grandmother as we were growing up because we lived in Australia. But the times that we did was always a good time and always a time of love. As everyone has testified to, our grandmother was a loving grandmother, and that she was. One of the main things that she did was to show Christ-likeness to our families.
And one of the things that I can speak on behalf of my cousins is that she always made us feel safe in her presence. No matter who we were, no matter what we did, no matter the shortfalls we've had in life, our grandmother was a safe space for all of us. Not only for us as the immediate cousins, but also for all of our husbands and our wives and our partners that were going to come in. Our grandma always made us feel safe to be there and to be part of our family. So I just want to honor our grandmother, and death is a very funny time, for it brings sadness, but to the Christian, it brings a lot of joy, because it doesn't end here. And the only person that can help us at the grave is our Lord and Savior, Jesus Christ. So just a short testimony on behalf of my mom and also me and my siblings on the love and grace that our lovely grandmother has shown, not only to us, but I'm pretty sure to every single one of us here. In Jesus' name, amen. God is good all the time. Viele tua ne fiafi ia fatalofa tu sunga fafengainga ma falitua e me se foi pa ia la silasi o potpoto ma ne fiafi ia o lo ingo fiva o le tolua o le sitama le lo matua fa longo I kala I a inga le ale e fe mai ele kamleanga yaso la pa le kaiminga I wale o koe kamleanga wa alu le ali pia le tua ne fiafi ia fia fai foi se molimau I le Tinā lea o Maiu'u lea pe o Maiu'u lea na tausia ia matua foi matou mafuta fatasi ai pe a male tolu tau sanga nei o matou nofo fatasi ai ma le tama ma le Tinā ia ele tele se molimau ona manu foi le taimi ai pe le 2 minute le fe mai le tama e te tauna o vatu ma le 2 minute le taimi tu mai ia Maiu'u ma le whanau ia ai o le usta I lava me pito silin taua ale se mea taua lava o te fia au mai Tinā lea lo na alofa ese le alofa I la whanau ai me se lava lea fine lea ia Jordana e whaingoa tangata uma ina ua mai tinga ina Kangako uma e kami aku kong poku everyone as Jordana. O ai le ngol kengi lea even iaka I lai pipi I lunga le wall. E whai ngoa kangaka uma o Jordana kangaka lai e wa a yeli lo matua. Pe a whalonga ku foi o awa mai kua e wha atonu ma whasi tamaiti. E o aku lau mai ka I e whai mai na ika lo makua ia oe. A whai aku pe eise a whai mai. Le whalongo mai ngai ke awa wau ka mai ke whakongu ka mai kiki I le mea ka kaunga whai. O le winga ngā le Tinā lea e se whangalunga tai au. O na olona lo whai lau whanau. O isi tai au e whasau ni e lea o ngā. E whalongo mai loa kukuli o e whai le lunch. Sa wali mai po se pepper chips. Po ame e sau mongo mai. Mai ave whai lunch a ka meiki. Ia ona o se moli mauna nea fiafi ia mawalunga le viinga le atua nea fiafi no Yesu. Amen. Ia. Te sau patse vi ele atua le nea fiafi. Ia. O te iloa le moli maule la asui le 2 minute le 2 minute. Ona o te iloa o se telefoni mea o te fia moli maua I le maftanga ma Tinā. Pe o lena whamai Tinā la ina o au o sa tangata ula vale telefo I aso au. Ai ina o talia Yesu. Toi maua malo wa wano te tausiro Tinā.
So o ala ni mea no se mai le tuanai. O le sa toi whaatino ina arau tau tua. Tau singa o mātua. E ma liu nei le lomtua. Ma liu I tono al mawhale tinarai. O te whaaftai. Poli la o nganga whaaftai. Lo e kalesia. E tau nofo te talo. I lo wawala awina o tai le matou maftanga talo. O ina amatai no whapea mai loma tua mawhautua mai e teo. Whamaoni. E whailo wala awina. Ai toi tu iwa fo ia teo. O a ule no fo ilo tina. Sa whainga tai a teo no walo e whailo wala awina. O tilo mai. Ono na Maiu'u whawheno alu e whailo wala awina I le tua. Ai no fo ia lo to lua tausi lo tina. Au te whawhetai I le tua. Ta ia whaasino mai awala ia tea. O le matou mawhtanga tsalo. E le tu mamaina ia tea lo wala awina. Sa tō lo whatutu ana I lo to lua. Wala au whanau. Sa tau te wa'aia le lo matua. Sa tausi whiwa I lo tina ma le whamaoni. Whiwa. Whawhetai lau tau singa. Whawhetai lau tau singa I so tina. Whai mai ia ruta ia po asa. Le ale mea ua e alofa mai e atea. Ai whai mai po asa ia ruta. Ua umau na o iloa. Ua umau na o iloa o wha iloa mai e le nganga o le tui e tea ua unga luenga. Ia tau e le atua launga luenga. Ia alofa le atua. O tau ia te oe. Ai le inu. E inu la ta whanau. Whamanuia mai le atua I le tātou mawhtanga I le nei e fiafi. Ona o le suafo Iesu ke viso le tātou ali I malo tātou whaola. Amen. Praise the Lord. Ele leile atua. Timing malava. Amen. Kele lo para mele pista mai ele. Ia se tu watu le avano I se tolu. Ona o taime malanga tuai le Tinā le Australia. Walu malimalie o lona loto I tau singa le tama ma le whanau. Ia o lea lao le atu I le avano se whai sana tala le lo matua lea. Ia ona tu mai lea o te whaumana. Le moli mau le nei a fiafi. Praise the Lord. God is good. All the time. Ka ko fia. Amen. Ya, bo mo. Ongole ka pokara me fe me tama. Ke loa kau ngalo foi manatu. Ya ono le lava o taimi ko mai fe mako mo ni ma. Amen. A ka lu mingu ke a fe lo fa ka lo fe le lava. Ele yoi. I pa yama asama man. Ai umalo minute. Ale ngo musu le Tinā. So sau ke momo kasi se point. Ai la ko ya er ka ko mo ma. Au ke wala wa ko se fanga. Ya, pero male abolio Paulo. Pero ya. Ya la no wala lo fa. Se fa lo atu ya. Ya nga ko pala fonga. Mang fa mangu yanga. Nga maua mai le. Ele nga yainga. Amen. Yo fua yo lo la. Wa fa pa mai ye fua kele ngi. O fon o ma ko wainga. Ya o sunga fono lui.
Kaluai, ia ese kama ese fai. O Lupesoliai-Savusa kama ia ono fono na topic. Le la alu e longa fai ule, along kama mo. Ia Lupesoliai-Savusa. Hallelujah. Ia o Fuimaono maula nei tu ke le lopo fe amakamai pe amakamai a polima pe amakamai a fang. Pe amakamai fo ingusila pe amakamai a Australia. Amen. Ai o te le yo mon mau. Ka wanga o fa pa ia fa ka lo fa fe do ia tu le pa ia la silasi. O le aka o ko ale fisio manga la. Io pa ia mo malu le pa ia la valia su nga fa fe ngainga fa tua ia le pa ia o ainga ngalua o ainga ese pa ia la silasi o le malu nei ta nei fiafi. Ia le le o ia sa fa mtalanga io pa ia mo sa o le aka o ko a se ala o wa tal tofi sa moa a tal tautonga ia nei a fiafi o te fia mea la se poin kaluai o le awalu la le si ui le fai unga ai ko le makanga e lo kolua se fai kwa sanga mol maula maftanga martina o la mol maula mal point leo ke fia mea o le last time mako mafuka e martina ia o last kaimilenga mako mafuka e Australia nga o longa sfangau o nga karonga inga lea mga o loko lua e wako e whakawhau. Le fitus formal whao en tausanga. Ia o na wako legi au e Australia wha mangako e longa sfangau. Ia ngā fo au neitina. Ia o ke leko e kalkala i o ngā winga mga lea o mga moli maungi se whanau. Moli mawina winga o Tinā. O Tinā fo e loto mawalalo. Le se leo. Ia te mol mawina loto alofa. Pei inga tā ua. Ia o Aulaumea alofa nā po lo to e taimi o lamatua. Ia o le mea alofa e whai celebrate e lona asa whanau. Fitus fumal whātau sanga whamana tuina i Australia. Ana o na ua. Tau whaile whai paiponga le se o loo o tari ira yo. Mga o fo Tinā to e watu le Tinā amale. Matamaa. Ai pese ai, ia wale mwhaina pa awa tulitina wa maua i mai o tino. Lea la wo o mai ai le teimi o wala au e lona matai. Ia wale toe maua i sewa noa. Ai, o mato mawhitanga matina. Ese le nei Tinā to anga pen mun mau whaif. Ia le Tinā nei e le malolo. E a loatu Tinā o whai atu alu e malolo. Alu poku e ka oko mamoe. Ia whena. Ai Tinā nei ia pei mon mawina anga le wo po me lo kau au. Ia sili a leo stai lo na o mamo po. Langa o lo lolo. Amen. Ai o la fai u i lo tala. Ia fa manu ia tele la malanga. Terevina ia tatono le taumateina. Ia lo wheloi ma lo wali. Ia le suafa pa pelpele ia suke. Amen. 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 Ia leo le a whau mātu le muli mau a unei le Tinā. Ia o whailoa atu le tamā le suafa o le lona walu nei o le whanau o le lona ono o le whanau o le lo matua. Whai mai a le ia o le lona tolu. O whai ngā umasa o lunga koe la kui lalo a makamai. O te whawhetai lo loto i le nei Tinā. Ina ua a watu le tala ua mai a sio Tinā. E le pōfo i se lilo sa mata o to lua ma le Tinā le nei. Sa mawhai lava i sau i le taimi mua a o whatau tolia Tinā le ima. Ai pe tai e le o le finangalo le o le atua. Na tū lava i le atua i lona taimi. Wa whaamanu e ina lo ngase le atua se tu lo. A wa lea wa alu le Tinā mamamai.
Ina ua toi tau atu i lea sao tina le na uma atu nei. Sa whai lau tala i se usola i titi. Tato whai aso sa tina uma i New Zealand i se o tato tina. A wā tātou te lei loa le whinangalo le atua i le atawsanga. Pe tātou tato e mafuta ma se o tātou tina. Ai whai mai se uso o te alu atu i lo naso whanau le masina fo. O whai atu watu ai. Whai atu sauni tāo. Na mao mai lea i le taimi le nā. O te whawhetai a loto i le atua. Na tā pena e le atua mea uma. Mai ai le taimi le nā. O to e alu lua vai aso to e alu au sa tālia i lau siaki o to e sau. E le mawhai o na o whaangaloina le tina le nei. O se tina ua alu malie. Ua o winu fo i whaamanu yanga le tina nei. O le tae au auli ho le afi ia whaamanuia le atua ia te oe. O lauta o lua malau whanau. A te ono e uma se aso. O ta nofo lea ma whai tau whaamanu yanga. E au mai e le tina nei oka. Oka se tele o whaamanu yanga. O te inu ai. Ua alu malie si o tina. Ona o le mato tau singa. O te whawhetai lo loto i le atua. Sa mato whai ato sa tina. Uma lava. E uma nei le olo si o mato tina. E le hai lava sesi o lana whanau na misi. Sa mato maua uma whaamanu yanga mai le tina le nei. Aleluia sa asu se ipu vai. Sa whawhanga ia te ia. Sa whanofo ia te ia i lunga. Te loa o haue vai e lo tino te le mawhai ona o whanofo ia te ia i lunga. Ai sa tau mawhai a. Ona o le a. Ona o le nau. Na whamanuia lo loto i le launga pasta si osi le asusale. I le service o le tamai a tafunai. Ia tuli lo manuia. Ia tuli lo manuia. A lea na tuli mai ai au se talia lo manuia lea. Ona o te manao i whaamanu mai le fofonga o si o tina. Leanga e le maua. E le maua uma i whanau ni whaamanu yanga. O le mea lea whanau. Awane i o tātou whatamala. I taimi muli o tātou matua. Leanga i sau mai i whaamanu yanga. I lunga ia te tātou. Tawhi atu ia tātou whanau. Toa tele i o siau whanau toa se fulu. Whanau ale lo matua e toa valu. Ono teine lua tama. Ai o le whaamanu yanga le atua ia te au. Fitu tama tolu teine. O le tinale nei, o le ita ia te au. Ai whaalongo mai, water to fo i se tulo. Amen. O lana tala ia te au. Nei wala au le atua ia te au. Ai sau se si whawhine. Pule i ni au mea ma manuia i nei whanau. A o lau tala i le nei tina. Awa i te pupole. E whaamuta e le atua. I taimi le lei o le atua. Ala leo. Wa se fulu tolu tau sanga. O si au pepelea. Whaamuta e le atua i ona taimi. O le mea foi lea o te whaafutai alo loto i le atua. E tele i o ni mea maana naia. O te fia mo li maua i le neitina. Ai langa o le tatu o taimi. Se toi whai atu tasi ala o tala lea. I le toi aso muli au si o matou tina i le aso lulu. Ai aso tofi a mia i le atua. Whai le matou Sauniga lotu le afiafi. Matou wa ai ala ungutu o le tina o lo pese. Pese le pese o le matou lotu. Whai le matou salamo. Whai mai le tina.
O le tina le nei, a o iona tinga e vivi. E te wa ai atu iona ngutu. Memu, aleluia, aleluia. Whaftai alo loto i le tua. Toi titi a ngalo le mea wa toi whamanatu e le anganga o le atua ia tea. A o mana whanofo i le tasi aso. Wa alu leo so ia upo e whainga luena. O na maua lea o le maa mawtanga masi o tina. O tala noa lea i le tina. E ala i le tapenanga i le lanu. O wheatu le tina whamangalo ni o mātou se. Mātou o lau whanau. O mātou taito o lua, mātou whanau. Ia e whamangalo. O whaiatu le tina. E toi fia talia le wha o la tanga. Toi ta pena ai lo loto mo le atua. Le angoi tatou e iai taimi e vai ai lo tatou savali te leo taimi. Whai mai seo tina o lea lava. O whaiatu le tina o le ata o iluma o le atua. O le ato e whaia le tatalo. E toi whaafou wai le lua mawhtanga ma lau batua. O tā pena penanga ia na o tā pena i si o tina. O no loanga lo loto. Ia saufa ngā o ia i le malo le atua. A o le taimi muli o si o mātou tina. Alu fia. O mama lie atu lona ola. O le sina wa alu ma le malie lona loto. Ia mātou le whanau. Ma le mātou tau singa ia te ia. Ua mātou manuia. Ma manuia mātou whanau. Te tonu o mātou a inga ma mātou taitu o lua. Te whapea atu ai whiwa. E le ngalo lau whaaptai le tina ia whiwa. Leanga. Sati ngā ina. I lana tau singa. Le whainga o mea ai e whawhangai mātou. Mātou au tau si mai. O le mea le tu mama ina i lo tangata lau whaptai a whiwa. A ua alu fia le tina. O manui a whiwa malona whanau malona te olua. Ona o lana tau singa. Ia walawa lea moli mau. Aleluia. Ia whamanuia tele le atua. Ile nei a fiafi. Ona o le swafo Yesu. Amene ma amene. Test. Ia, taton foi o vela foi fala ia e tau tino atu i lumol poto wa fene e moni mal fa maoni me ola o tau tala ne afia. Ia e momona o fatalo fatu le tai o Sauniga. Ia na sunga fa fenga ia fa pele pa ia na silasi sui fa fenga mo na to faltua ia mai se sa mo poto. Ia lela fia sa ma fa le fa ia se muli mau mole tina ia e o aso fa pe nei e le to mau mele aso muli le tina ia e o lo wingo sai fiti kuka pari ia o lo krema ia o loa lewen to me mai au fanga ia o lona tuangane ia le fionga ia Lupesoliai ia o aula ia o le akari kausi leo le Lupesoliai ia ma kelvinga ia a fakulanga la le fanga ia o ala e wi o sala ma o ala ma semel ia le avenga ma falo ma kuale ia ai fia faise famkalanga le mafkanga foi markinga ia o sa ngingi sila le lua festival ia o se ko lua ma se fangau ia sa ngofo sa mo ia ngo saula ia ngi ia fenkan fengo pepa ia fa pupu famkalanga ia sa o ngalwenga le a kinga sa fai
anga pongi ku aku I lunga mane ku I fongo kalo umai I asko ngai ka le lima vape au mai e fai fongo kalo ngei le manu ngei ku aku I lunga ia manga onga fo yo o le maainga ia o la tu o le wakari makua lea o Aquinas ia mawa sarita ia masi o kodua e lango fe aku kua o camera mai e pu e mai le me pu e aka se ia ai o le fafikai ki ngā I longa whakua kua ia maku I luma ia kakalo mo Maiu'u ma le maainga ia lewa mafua ai o ngā kani lea kua le ngei manga onga ia o lewa kaungu fia mai ngengi usila ia lewa o ngofo fia ngei ia e kasi asi me e fia ka waku le makokinga ia le makokinga ia wala wilo le e longa ingo wala au me ia waka kifanga ia o po sila fia ia vai kai mi o ka Filipino fo inga ia nga e sa mo ia kelenga fe ka ngisi ia ka ngaka male mo ia po ia make ai fo isi ko o luai le keleo ia o le akale nga e mai o le tautonga ngausia ia o le kengera le o te wila ia male ko inga le o filembongi ia o ingoa nga le nga mako fa ingoa ai mako makua I le ia o kemo ko lua mingo kemon ia o kaimi o le ingoa la sa fa pupu ai mako ia mokama ia o moni ia o kinga ia o teu ia ai fai ala le kala fe anga le ia vala aua la fia ai avala aua ko la ika ia lo ingol pe ala la ke lo fa ia ai fa fe kai lava mole ngei avangoa fa aulo fai onga bako foi se mo mau ia ole fa mangianga asima king shokinga il maainga ia le wo fia ma ai kasi asi fe aulenga ku mai e shokinga ai le ku ole la langei ia ma o masemeli nga musu me asi shokinga fai ase meli kau ko nga ma o do kau sil ko do ko kasi ia le ala wa le ia le mele wa ia le pe o mo ma fo ia fiva ia o kelel swinga ia fa kai Whātalo whātu le tai Sauniga nei tai le ia fiafi. Pa ia leo whai ngarua ngā tofi le atua. A pēr fo ia inga ngalua ma e mwhai on tātou mafuta nei tūla fiafi. Ia o au laititi malu Fuimaono mupopo. Ia o le tamalu matua le. O musu e soli le mele langa paia. O tautanga mai foi e uri uma. Na wa le pai. Pa wa le o tanga to le fia. Fa pe fai la mo mau tai au ia o. Mana o tu fine fa te ali. Io la le o to le mai o e to lon tol o fana. Maliu le tamai tai le sa lona lua ia wa ula le wa lona to lon tolu al fanau ia o manatu e vea o masui fai se mato mo mau mo tai au ia le o fa te atu le le fiafi se mato Tinā o Terevina Aulaumea Fuimaono Mapuileolo o lalo manu o aufanga lalo manu salani ma vau vai fale alili o si matou tama le no musu atu le vaenga leo po fese nu o toina ai te wa mai le lis o titilo atu o le aufanga foi o lo no winga aufanga Tinā au whanga tama. Ia. Le mato maftanga
Ia taimi o mātou laiti. Sa mātou whapere o sa mātou tina ua sa ele mako mātou grandmother. O ia le pe whapea mātou o sa mātou tina lea. O e pe papalu alto ina malo matua i tua ia mātou tau fitone mai luma. Ia. Ai te o mātou mātua i fo ele ai o mātou mātua ia. Ia o le grandmother o mātou sa pe sa. Sa leil maftanga. Mativa ma le tangolima whaftai sa. Fua ia e le tua ia le tamawainga e. Mātou e leile tonga niu se tulo o le popo sa ola ina iainga. Le ngata i whale matua mauta vai e la si o mātou tamaa. E le tanga lui. Ia. Maruru atu. E taimi ia aiwa vai mai ia na le fa se maumanga e laki apa avelina i tau talo ia o le popo sa mātou olai e le tua ngane o si mātou tina o sa matai si mātou ai lai titi malamu popo le la mai le faltua le e malwhanau ia le leil tamawa inga le. O si on tuanga le lea. Ia pia. Ia afia mana ole lo matua e se leni faika ia ato popo ia nalu lea. Ia oasi lon tuanga ne. Ia a sau maltupe maleoso. Ia on sau lea. Ia o name ai lea aso. Ia se tina alofa le peon mo le mau le whanau nei. Ia mori mau le le foi mori mau si ele o sao. Ia. O au ole lona toru. Ai matua la o lo e matua lo atari i kwensa nore. Lo matua nei. Ia na so mai la ia le malfa la wa matua. Lona winga na mua ia lon toru. Ona Fai whanau, ia so mai lea ma whatai fwoi lea tua ila no. Me alofa. Ia whata alofa atu i mua no whaftai a inga si o Tinā. A inga sa lai ti o lea fio mai misa, ma lea inga sa misa. Sa lai ti. A inga sa Fuimaono salang. A inga sa Aulaumea lana manu. Ia male ainga sa Mapuileolo i vau vai whaleari. Whaftai lau tau Faa-le-aiga. Leo o tau Faa-le-aiga le soafa Fuimaono ia tiau. Tātou te leo mo ni soafa ilu. E langi o lo whaatali mai. Ai ono lo tau manatu i Tinā lea. Ia lo tau Faa-le-aiga lea. Tai lau sunga ngaftasi Fuimaono aleki. Lau sunga le rifo mai whaftai lo manatu mai e ui te leo totoangia ngā ruenga. Ai whaftai o leo wa e whio mai. E ono rofa i lau tua whide. Ia, ua iu se mori mau pupu o Tinā whape whaitai au. Ia leo whaate atu, leo musu mai sio tu whina matua. Ia whaate atu lo nei. Ia manuia le taitai o Sauniga, manuia le paia au whaingaroenga tofia le tua, ma e ua walauria, manuia o matou ainga. Ia mala ula lea whaaftai. Mi ia le atua le nei a fiafi. Ia te au le awa, ma le whaaloalo, soli tui na aile, pa ia ma le mamalu. O suru ia sunga le our First Lady, Pastor Vaipa. No suru ia le whaletua o le taitai au au.
le assembly, le whaletua i aline, le sui taitai, Pastor Fuimaono, sui tō whinga o le matanga luenga po le pūlenga o lo vai atu ia Pastor ngalo malemana ma le whaletua. Le sunga le whawhiangainga o le panel nei, lo sunga mua mai sa taona e su mai lumai i. Pastor tanu masa ma le whaletua. Mamatu a inga uma. Mau alunga le aso si o mato. Tinā, mato wa ai atu. Tō tele o sunga o whawhianga inga. Lato te moli mauina. Whaatasi mai mato. Manai o mato a inga si o mato Tinā. Ainga pele si o mato tama. Ainga tamama, ainga Tinā. Mato te whaafitai o nol whaava no tau taimi. Le ngatai lea. Pūlenga mai. Whalewhainga luenga. Le mawhai ona. Lau sunga le pulea o ngā tau la papa. Nisi o le officer mai home high school. O mātou ainga nisi o loo tāanga le leimo i mātou. Whaafetai tele mō lau tau tatalo. Yo mātou ainga i kālesia. O mātou ainga o lo ia mātou ainga our working families like whaafetai le whaavanoa ino tau taimi. Whaafetai o no le whaavanoa ina ma le tō whaatino ino o tiute te taona mātou whaia. Ai ua ma whaatanga ina mai mātou te tau sio mātou mātua se ia I ul le ola sio mātou Tinā. E le tele sa omoli mau ua avatu o ma le whanau. Pau le mea mātou te fia ai. E ma liu le mātou Tinā. Ua mātou winu I ana whaamanu ianga. O lau pule le mam. Whaafetai lava. O lo ngoa upu tāua, mua iawa, o a o le ulu matua. I o a o lavai matua ele, a inga. Na o si o mātou Tinā, ma si o na uso e to atasi. E ofo I si o mātou grandmother, na o na ia, ma si o na tuangane. Ai mātou te whaafetai, ua tupu, maola, le ainga si o mātou Tinā. Sa mātou nau lava, ele ato se vai aso si o mātou Tinā. Ona mātou te iloa, e au sange lo na ainga. Ai peta ia ne mātou wa aia. Le sangi mai, le whaamalo mai. Le songa le whaawhenga inga. O hona a hinga. Mai Samoa. Ausitalia. Prosesi lava atu noo. Mātou te whaawhetai ai. Ona I manatu a mātou ia nā o I mātou. Ai lilo yo mātou manatu, lo mātou Tinā. O loo iai tangata, natu punga mai ai. Mātou te whaafetai atu wailai ainga si o mātou ta mā. I le lona ainga Tinā ma lona ainga ta mā. Ai le ngata I lea, ainga pele si o mātou Tinā, le au sa Fuimaono. Whaatai o mātou tui whaatasi ai ma Pastor Tony, ta vili Fuimaono. No sau mai Samoa o no sau mai ai la ia le ia Tony Fuimaono. O le au wai mai le sunga le whawhenga inga ia sau o Fuimaono. Ai whaafetai o loo na au wai mai ia le sunga le fomai a le ki Fuimaono na te moli mauina le aso le tamā. A inga sa lai titi le a inga pele o loo Tinā whaafetai mo mea o malama. La o aia
le ainga lotu o le Tinā. O tau sila fia o winga o rasi o mātou Tinā. E le ngā oia. E le tau tala so. Pe ona whai atu le se tasi o uso. O lana ngā luenga sa ngā lue mai tua. Ai o le mātou tama o ia nā sa whaatino ina mea umu. Whaftai ai lale nei a wanoa. O le awha ai o le mātou mōli mau te leilo e la whanau pe e se la tō mōli mau. Hi everyone. My name is Devalera. I'm Uputawa's daughter, eldest daughter. There's 6 of us. And I'm Nana Terevina's eldest grandchild. Granddaughter. Same thing. Anyways, I just want to share about my Nana. Like, one thing that I'm so grateful for is that she was a praying woman. In 2017, I gave my life to Jesus, and I believe that it was because of prayer that my grandmother prayed. It's so sad because you know, we're going to miss her physical presence here on earth. But I'm so thankful to God that because we believe in Jesus and because He died for us, we have a way to eternal life. And we get to see our grandmother again and our loved ones again. And so it is a happy time. It's only sad momentarily, but we are so happy for our grandmother who is now experiencing the truest love in Jesus' presence. I just want to say that, you know, sometimes the only time we come into church, sorry, boss, is when there's a funeral or when there is something else happening, but Jesus loves you so much. So I just wanted to say a quick blessing from my Nana on behalf of me and my siblings. Thank you so much for the opportunity. Ia o te ro leo o mai le whai unga mo mau o whanau, ma lo lava le on sai, o vela fo whala. Ia lea la wha o matu ia mo mau o whanau, i la tō pese, ia o na tui nātu rola le tai o tātou Sauniga, i whai wina o tātou maftanga. Two.
Ona taluai ole. Tamarua tata mafutanga. Na o le avarone tasi o la tui natu I le fionga ia Fuimaono. Malanga mai Samoa. Langa de mai lope tatou toe whiro I tae au. Au le avanole au la tui natu I le fionga le ngafutasi. Tai lava. Ja, au sunga le tai o Sauniga. Au whainga stofia le tua. Ja, a whionga ia Lupesoliai. Le pai o whainga na lua. Paolo mangafa woma masani. Ja, o tau pai am tau sa ta roloia le popo sa whamtalanga. Mo le te whaftai tele I tamā o no lau no tu ina mai. Pau le polenga na lai no utar sanga I tamā. Ina ne o uli lea uli atu tai au. Ai reo mo lea no nei teimi. E tali tonu ele seu fonga a whaina ia aso maulunga whape nei. A wai whai fwoi o lei fwoi whanga. A lea e whunga oa. E ui o tai au le lau tai au. E waso le lau waso. Ale wala upa ia I le Tinā e Terevina. Ion mafu anga le o le ulufia le whalea punawa pe o le talasimatu tu malo whalea lili. Ia moti a fia o lo ingo Alex Fuimaono. Oa o le whaina whapea oa o le tausonga o levo na le iloa o le Tinā lea. Make first cousins. E matua la le tamā o Terevina. Aelo na tolu lo tamā. Ia, o le mafuanga la le whamatalanga. Ia, pe o le me masanei tātou Samoa, ainga tamā, ainga Tinā. Sa te lea la e le tū ainga Tinā o te iai. E pe e whatu tōna I me le tū lea. A le o vai atu nei. O le tele o le Faa-le-aiga le mau e le tū le Tinā. Amu ia. Le ala bo mafau ai. E sili pe asui le awala o te savali ai. Se tutu mai lo nganga le tura le ainga Tinā. Ia. Awana paole la awala tatu saulo le fa vau. O le maftanga mal Tinā. Ina ua amata me tau sanga lente nei mate le I fa fisa ngai. Ai wala se me manu lava le me o penga ta failang na mafoi ona o. Mau se noa. O te tala noa I Tinā. Ina usa ili sesi e le whainga suafa fo I o le matou ainga tau sanga te nei. Ia, televida tu le matou sa. Aloewa ai le whanau a mapu. Sau sesi e nofo le suafa mono I Fuimaono le tatou ainga. Nau fesili lea, o whea lai mawai. Ona sa ili lea, whapupule le whamatalang. O le awala le na Fotau whailoa ia lea I lungo le telefoni I Tinā ia Terevina. Lea la sua whaile uso fo ia mupupo sua ia le o sua whaile Fuimaono. O le mitamtanga siri la I lo ne tangata. O ma whai ona o tala no mai Tinā. A me se lewa temile sa tinga ina I ono ngasi. O te wili mai sa whamtala atu e lanola. E o le tinga ia o le ngasi o Tinā o nor kanesa. O telefo I ngasi whapea o watawa ita. E le se me whaingo fie. E le o isi tai Faa-le-aiga to inga whalau ese. Ai ma e lava o le mesa matawina no mata no mal Tinā. Teimi o maua e siona malosi. Le ima se fōringa wa aia. E tau mai ai o le tinga aina. Ese le tali tinga. O le Tinā lea. E pita ian, ia. Lea ua o whailoai, ia o ese tūlang wai. E ue lea, pe lava o maalia fo e saunoanga, sungai whawhea ngainga mani aso. Ia o lea ala le tātou tu e lola whawau, tātou tu whailau. Ai lo whangia e lea tua ia. Mose no whanga o Tinā langi o tonu ai mai le masau salo fo loto. Wa le ala le sa ui al Tinā. Ia.
Ai o lo mol mai, le tono le o langona mai e Tinā. A lo mol mai lo faanga o le o Fuimaono asaua me lai Lupesoliai-Savusa. Ia i le tamālaiga mai se le whanau. Ia ai mo mole atu le whaafetaitele mo le avano tu ina mai. Ia peo no whea tu ni te uau leo li atai au. Whamanuia le atua sunga taitai. Ia au na tofia le atua. Ia maua pele to whawha le atua wane nganga stele mo lona malo. Manuia ia aingana lua. Ia paolo mangafa uo mai masani. Ia e uola le lofa le atua whaafetai. Yeah, praise the Lord. Amen. Yeah, tatou tu lai mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Yeah. I liu tangata nei o tawhawhai, it's over. Praise the Lord. Amen. The iale tua. Praise the Lord. Yeah, ala tatou pese mai pese manei foile. It is well. Amen. Everything is well because of the goodness of God. Amen. Umo no suina ni pese yo na vala ulia le sunga te tai ya moavai. Leo te whalonga tu o le te i te whale nei. Ea se I whamule mole po wheo ia le sunga le ri te tai ya moavai. Pe moni o lo e I. Oi ele o I. Praise the Lord. Yeah, amen. O na winga la o le sui te tai. Praise the Lord. O le a whai wina I tātou tal. Yeah, o lo. Tu pe I le afi se I whailo na so atai au. Amen. Ia o tātou lea vi ia le tua. Whaila se o tamai talawai mate. Kausonga la male. Tamai tai lea ua. Ua whailangi langa na whainga malanga. Sa ila le aso. Umaliu le sio mato uso I tutuila. Ia o na tu mai le ia tau te whaia le eulogy le li. Ia o tu le ilunga. Au vai atu. Tu telo tangata le whamai. Sori. Ile si uso le li le whaia mai tala. Ona teilo lea, pese whaalinga fo lele wau mai a tau. Whamai tala tangata. O yol kasengi. Whasa mola al kasengi o lea. Kausonga. Ia no whape leo le musu na lea nganga i a tau. Lea la wau malama. Wa e saulu matou ainga. E le engi kasengi nga ouso ama tua whawhine. O lo tua whine la teine lea. Sa maa nofo whatasi malamai. Taina mawhitanga. Le sa whai poe leone. O lo tua whine. O lo uso le seri. O malama nei, langa ele o makongi ulo mang kasengi ipo mang sipungi la langa le fai ang kasengi le mako ainga e fai na uso ma tua whawhine so fai la tangata o taf o lo uso la oe ma lo tua whine amen leo ta ua ni ulo mang sipungi mang kui amen, praise the Lord. You're my brother. Amen. Ya tatou pepese fatasi mai. Tai le tua.
Mātou saune tu ua le manu nei. Langona lo whaamawhanawhanaina. Si tia le nganga whaavau, popole ma le atua tuwale. Wao I mātou tangata iai le whaamoemoe. Le ola e whaavau alau me alofa lea, hea wala lo walo Yesu. Whaamnua sio mātou tina ia waepa, tu Mapuileolo whaamawhanawhananga, sunga o auna mwharitua, ia ele ngata I lea o ainga ngalua, o e waua mai o no ne aso ma le whaamoemoe o sio mātou tinavi ia lau a fio, whaaftai me le lei, whaaftai lau whaamawhanawhananga ia Lupesoliai, mas whanau no foialo, ma whanau. Vi ia lava oele atua e, sele matango fia o le Sauniga, e leo Sauniga whaanonoa, hao Sauniga whaaftai mo lau upu le nei afiafi. Lau au nau le sa tom tawina, whaasoa mai. Whaafetai, ngā lalo mātou loto fia whaanongolongo pea, ono le mātonga fia o lau upu, ia mese fo le whaaoltanga o lo alangaina, e ia nei po whaamnua sio mātou uso le ntaita ia le Sauniga, la mātou saune tua ma malolo, tātou malau a fio I lunga ala, koro ia fo le whaamoemoe mo atai ao le tua, ia toianga I mai, whaamae ala mātou whaato wha, ma toi taimi munmule wa ai lona tino I nunga le whangai le ele, ma le mautinoa e toi whelua ai, ele manuia e whaavavau. To you alone we give all the praise and the honor. We thank you for your presence tonight. We feel the Spirit. You have comforted us and everyone here tonight, even though it's sad seeing our beloved leaving this world. But we have that great hope in Jesus Christ, our Lord and Savior. We worship you, we love you, and we honor you. In the mighty name of our Lord Jesus, the Savior and the Messiah of all, Whaataile tua, ono lau swafa wa ole malawa tuai. Amen, amen. Praise the Lord. Au le tuina tui le sui le ainga mo so lātou finangalo fo I nea fiafi po ni whaasirisilanga mo tātou. Ia a e fo ia tui lau ainga. Ia whao le leilau ta'wale nei te wai la vea. Ia fo leilau sa. Ia may the Lord bless you. Ia se I tuina tui le sui le ainga wha mole mole mo so lātou. Hallelujah. E asa marawainga e lau sunga kai ka, ngai a chaf. O marawa koi ungaru, tino ngaru. Maro maro ran sao rei. Pā moe moe ngai a chaf. E ka kuawe ne kuare, I inga maritakai. Mai ai na onga whaka, veama kōka ungori. Maro re ka le sia wae, marikina kai kai University. E o tia sa moe la langi. Maiu'u Tinā. Ave ma fonga ka umora ngai po. A viuri sa se kulala ka o ko paia mamar. Ka ko oi la kuar ke aso pe u por. Como ka o ngai ngai a fiafi ma ka ko fa ma bai. A muri sa se I kula ve ka lai se sui ra inga. Ka ko se ku para awan na ro fai ngai o te. Pa te na se na ma ngai. Au kula ya ku ma fa para waku malfa, para la suma kai ka, zawima, para wako fia,
para o foi a sunga kai kai. I le asi mai fatua, mai kuar kai kai. E o ti sa mon ka langa ki sila. Se va per foi tra kai kai. La rangi persiste sa mo e o ti. E ma ese. Kapao ka rein fatua ka ko fa ka se ke po. Ia va per foi no malu ai ka liwa. Loko kwa ia varupe. Ya sa mo poco. O mai masangi mo mawinga lepo. Ya mai reka ko Sauniga o kara le Aulaumea. Sauniga ska ko ki mama. Ya wa ka ma ro sti mo lepo mo pa raro. Aka. Waka. Eu fui lá para o fogo até o mori foi o pai de Calecia. Eu mana ya fai foi de leo fai mo fogo pai o ai na lua le a fiwa. Ya ta teo soi ro sa. Ta to au e fa pe pe na kala ni ne pia para fa ro. Kalau aku bayar apa o ke kuon na ngai ya le ka oi ma sa me ka uma fa bon mole. Man fa ro la fa ta yo fa Aulaumea. Ele se fa Aulaumea.